Mbuya mono omwanche omoriri ase ogotegera egetaseni kia Ndizi TV aiga nobwansu bw'omogusii na tiga bono nkwarigani bene ase omoroberi special bwe chigosora ase rero iga torache gosanga eyemo ase eyemo na omobwatani korwa ase etimu ya Nyamira Super Eagles. Nimanyete abange baigure igoro ya Nyamira Super Eagles igoro ye chitimu chinyinge korwa ensemo ya Nyamira chigosori chiligi chia igoro chitimu buna Blue Line, ntobwate chitimu buna Hema Moja, ntobwate chitimu buna Nyamira United korende rero iga Ntokwane nomoteneneri omonene bw'etimu ya Nyamira Super Eagles, etimu ekogosori ime ya eligi ya FKF Division 2. Nagotebi nkeri kerete ere gochaka ekerengererio eke, nere omonyene ande ake, nchera ki anyarete koba gakwebwatania namang'ana ye chigosori. Ase igo, ntonyare gosiria chingaki, togende ensemo ensemo igo mbuya mono ase konyora chingaki bene negetaseni kia Ndizi TV. Igo nagochaka na erieta riao, naende ake nyuma ya Nyamira Super Eagles inki keria ogokora? Nkorokwa John Mosomi. Abange okoigwa ng'a mosomi from Nyamira Super Eagles club president ya Nyamira Super Eagles. So Nyamira Super Eagles twachagete omwaka 2017, ase eng'encho ya ogwancha omopira, ekiagera all my life has been omopira, omopira from my primary, high school, goika nkajoin Nakumatt, since tulianza Nakumatt team hiyo. But then nilikuwa nacheza midfield, I had a shoulder dislocation. Mwanche omorere rora buna Mister John Mosomi tari tamenyeti Kenya mono igo nabo toramwabere ake aise goteria ekegusia ake igo korende nateme mono anyare gokwana ekegusia ase enchera ya bene. Korende Mister John Mosomi nimanyete nochagete ekerengererio gia Nyamira Super Eagles otebire omwaka bwe chilifu ibere na ikomi na isano na ibere korende John nsemo ki eria oiboreire na kero ogokina naki chigosori chiarenge ekero aye kware gokina? Ekero ngokina ekero keria omopira na bono, etofauti nere ororo enene sana. Reta ensemo ki eria oiboreire Enene korwa? sana inche korwa Nyamira, Nyamira ensemo ya West Mugirango Nyamaya ward. Okay. Lakini bono Nyamira engima, ogende ororo ase taiyo, ekiagera Nyamira ng'a ng'agete omopira ebitianga bionsi Nyamira, gotara ang'e bionsi. So, lakini rende Nyamira timbereti mono ekero nakorete high school, immediately. ngasoka. Gokwanera kwarenge igoro ya ebirengo bie chigosori kere kware gokina naki oratebe ime Nyamira ntimu ki chiria chiakumete kore omoke ime ya primary. Nyamira ntobwate chitimu aria chinkong'u, tobwate chitimu aria chia Nyamira combine, chitimu chiaye chinkong'u ngaki eywo lakini emiaka nemenge yaerire, chinde tingochinyora mono. Ngaki eywo baga twagatwarire ase provincial league I think, chitimu twakarwa korwa Kisii chiabo Posta, chiabo Mwalimu, chiabo nini. Bono tware we used to watch those matches every, every weekend, twagatamire korwa ka tochi kowacha omopira. Ngokwanera ndaka igoro ya koba omogosori nimaete abange nigo bako bakorora ebiegwa biabo bie chigosori ekero basoire ensemo ya esekendari gose secondary school. Aye nere riria ochiete naende ake naki bwesoananeti na amang'ana ya enkoi. Omopira inche nare gwakorwa primary, lakini bono nabwate omobere omoke primary, omanyete ngaki eria ya kare primary yarenge Abana bakorigereria omobere. Goaka omopira toika ase barigereria omobere baire abanto. But bono, ekero nakorete omopira 2000 and 2001, ekero nakorete class eight, ekeri abaibori mbarenge kwenyara buya, naende ngateba ng'irane, ng'irane buya naende nara tigocha buya naende rende. Grade na seven? No class eight. Okay. Nagenda na seven, class eight ekero nakora, ekero bono obuya, omwalimu nare okorokwa Mister Omariba orenge omokong'u sana, engaki eye tware ngaki ngaki eria amatongo omopira nyansabakwa, onye gwakaigure omopira oyo. Omwalimu oria bono aga aga transfer gocha Nyamira, Nyamira mixed by the way yarenge Nyamira mixed. Agacha akang'i akang'ira abwo Nyamira, inche korwa form one, form two, form three, tindibwati nonya na eshilingi esukuru. Nyamira Nabwate Boys? omopira bwoka eeh Nyamira Boys, omopira bwoka. Ekero aikare 205, bono tomaete korwa gwasomire korwa form one, form two, form three, form four bono nkarora ng'a tokomanya anything can happen, omwalimu oyo can might be transferred, mong'ao mwana nabo arache ime, abatebi bono nkonya goakana besa you have to clear, bono ekabidi nga switch gochia ecommon 205, intwe twachakete etimu ya ecommon 205. I was- I was Eria the eyemo captain. yakumete eri. Nere igo, 205 I was the captain to ecommon. Tokamenya omopira we had a very strong team, very strong. Twarenge prepared kogenda ba provincials even nationals. Unfortunately twaikanya district league, togaaka omopira ekero twakora marogoba tokagenda toka win then we had to come back the following day tokore finals. Bono tokagenda twatimoka mambia ekero togenda toike ekerenyo, omopira na ekerenyo orenge. Tokanyora kera egento gechenchire ekerenyo omopira oirurwe kiagonyo. Kai, namotebirie in Bakamana advance. goteba gekomoni gose nyagokiani, gekomoni nyagokiani nyamusi, chionsi chiabeire banned. The reason they had bogus players. Oh. Tokarusiwa igo rende, ekero twarusiwa ororo, that was I was in form four by then. Naende nakorete amatemo aane ngasoka korwa ororo, buna nakorete iga, nkagenda Nairobi. Bono all my life mi nimekuwa, nimekuwa nje kutoka Nairobi, nkakaa Nairobi, nkajoin Nakumatt, Nakumatt togachaka omopira ororo naro tokaminyoka. Bono moto Nakumatt FC? Nakumatt FC yeah. Okay. Nabo narenge among the squad yachagete Nakumatt. Naki ekero kwanera Nakumatt engaki eywo, Nakumatt ligi ki yare kogosoria engaki eywo? Twachagete league ya abanyorete chance ya I think NS was it NSL yeah NSL so naintwe twachagete korwa tokaminyoka bono inche ngatwara edislocation ya shoulder in fact eyagokaete kabere it was a it's a continuous eh so ekero nagenda kabere ritang'ani ega dislocate eria kabere ega dislocate omonyagitari agantebia bono ng'a onye ntagete ng'ende na omopira goika ng'ende ng'ende surgery babeke ase echuma ekero bakobeka ngateba hapana. Omopira oyio orachie obe. Eh, bono ngatiga omopira rende. Bono nkairana nkairana obocoach na oborefari. Ande ake Nabe omwanche transfer to Kisii. omwanche borigereria ande ake oyio nigo akaende buna John Mosomi gati y'ababwatani be chigosori korwa ensemo ya Nyamira, omobwatani omonene bw'etimu ya Nyamira Super Eagles, tagotebia omogano oye bene buna anyache gosori korwa ensemo ya Nyamira Boys akaenda ensemo ya Gikomoni korwa abwo akaenda ase etimu ya Nakumatt FC. Korende ekero anyora einjury ekamokora ndake agatiana na amang'ana ya okoba active football. Korende ekero kwarenge ase active football, position ki eria kware kogosori na Midfield, some of your midfield. best memories? Yeah, I used to play midfield but usually nagakire defensive midfield. That's number, CDM. number six. Yeah, wewe ndio engine ya kila kitu. Okay. Yeah, ikafika mahali ngasonga songa mtu kaenda attacking midfield. So ona ngachana position number 10. So I used to score. I used to score. Chike mtu I used to score. Yeah. Even now as I, I play, I play, I do, I do play but sasa si ile sana. Okay. Yeah, si ile sana. Mwanche bore bateba chingaki chiaye nabung'ete chigori chinyinge sana ntamanya ndake chigosori chionsi chigoseti mono mono ime ya Nakumatt FC. Igo nero oro kwabungete otebe. Yeah, igori chinyinge. Nero ore eyemo yarenge outstanding. Chinyinge lakini naende igo igori igori nkocha nainyora na eyemo, yabwate tension sana. That was in a, in a, was it two, 2004, ekero twarenge high school. That's between Nyamira, Nyamira Boys and school nere yakorokwa Kebirigo nero yarenge yarenge ilikuwa Kebirigo moto. Boys bado. Ilikuwa moto. So it was like ilikuwa yani ni vita. Kufa It was a kupona. do and die game because that was the first time Nyamira Nyamira Boys was to make it to to district league. Okay. Na ilikuwa moto so ikafika sasa the last minute we had 0-0 tumepelekana mbio 0 mbio 0 it was 90th minute so tukapata penalty so vile tulipata hiyo penalty hakuna mtu alikuwa anataka kucheza hiyo penalty. Watu Oh, wote walikuwa sasa uli attention. So, watu walikuwa attention and the ones yani players so unapata kuna tulikuwa na coach mmoja Mr. Sagero I think you know Mr. Sagero is a rivalry Fever rivalry so he was the coach so akarangeria captain akamwambia enda ucheze hiyo penalty Oh, kwa so nje captain captain. nene kara kucheza enda kwanza iga mwalimu mwalimu akateba ucheze hiyo penalty so ilikuwa tension but that was a very nice score because I scored that penalty ikaira Nyamira Nyamira Boys the first time was district league Igatiga ribere ase etimu ya Kebirigo. yeah birero Mwanche omorigeri igo noroche gwetera chigosori na ebinge biri John Mosomi akobaga koinyora korende ande ake yare kobata onyore injury eye ogenderere na enko yao Yeah. dreams chiao nchirochio No, I was to, chikwabwate I as was a to, I player. was to play KPL because I had the quality which is a KPL. Most of the boys akina Chieta ma Chieta ngai. Oyore saizi ako ako Bidco eh. Because I used to be to captain those boys. But I don't know whether come on. Kero tore come on. Bari mbari mbari wako mpira abantu. They were young abantu wako kuliporo. Igo ndakera ngo bono yanarure. Yeah, ngo lakini leo no matokeo sasa ni mpango ya Mungu. Mpango ya Mungu so yeah. Bono nimanyete magega okonyora einjury eria nkwatete buna ndake bono yagegorete ogatiga amang'ana ya chigosori ogasoa Yeah. amang'ana a coaching, Yeah, of course. refereeing. Yeah. Bono kero oche kwarure ase emeri ya Nakumatt gwachire Gusii aiga Yeah. kero egegorete ogateba tiga bono mbwati amang'ana a refereeing Yeah, na coaching. Obo coach, yes. Obo coach ngasoa obo obo referee nakorete ekero narenge primary. Abwo Ekero nkwarenge ekero abwo narenge class ekero narenge form form 3 na omwalimu Sagero nere orenge referee. By the way arenge FIFA referee, he used to go out international matches. Bono nere okonya gontebia ng'a kore fanya hii fanya hii. Nilifanya hata sikuwa na ID. Ngakora nkanyora ecertificate nkanyegacha but nere ngateba bono tiga ndaragenderera koba active playing ekero kaanda aya ndamue nabo nkora ki? Yeah, ngakora rende 2017 nari twachete twaikaransa nkarigereria iga nkarora ekero na naba transferred to Kisii nkarora ng'a tiga tokonye ebichana. Naganyete 2017 Chapadimba, Chapadimba by then I was the coach ya Nyamira Super Eagles before ekero narenge ntararwa I was the coach. We played in a Chapadimba finals in the regionals Kisii stadium 2017 togasokia buna academy nere yarenge korwa kwenda korwa korwa Mumias Maata nero yachete gotosokia. Egasokia Nyamira Super Nyamira Eagles. Super Eagles yeah, it was finals Chapadimba so we were number 3. Nimanyete bono gwasoire Yeah. ase ebirengererio bie etimu ya Nyamira Super Eagles naye ogotwara an active career ase etimu ya Nakumatt FC. Tore na ndakorire magega ake igo 2017 eye mwaikire chifinal chia Chapadimba korende naende nario etimu eye echagete. Nario echagete, so we were playing uh, Chapadimba and we were playing uh, by then it was provincial league. We were number two in provincial league. Uh, uh, Nyabururu was the first. Nyamira Super Eagles was second. So we were promoted two teams, Nyabururu Sportive and Nyamira Super Eagles to Division 2. Ase oria okorire bono ng'a nabo areboria naki nkeri keirerete aye ochake Nyamira gose etimu ya Nyamira Super Eagles echake nki kesegetete idea eye gochaka. Ogwancha omopira, ekiagera all my life nimekuwa na omopira, na mi nili nilikaa Kisii sana, so watu wengi hata hawakuwa wanajua mi ni mtu wa Nyamira, egete time abanto bagateba huyu ni mtu wa Kisii because I stayed in Kisii for long so Lakini naye korigereria nkarora ng'a let me go back, omanyete ogochakera nka yeah, nkarigereria nyama ya nyama ya hiyo field ya nyama hapo ndio nimekimbia miaka mingi sana nikiwa mdogo, nikiwa nikasema wacha nirudi hapo. So tukaorganize tukaleta vijana pamoja, tukarora tochakere ase gete, togachaka rende. Kando naye ngati abachaki bande b'etimu ya Nyamira Super Eagles arake mbarabwo rinde mware gochaka. Yeah, nobwate endugu yane my brother Bernard Mosomi, ere Nairobi arenge, Nairobi ano bado bado. Ya bono korwa aa ntobwate abanto bare on the ground, ntobwate coach, ntobwate Douglas Omwenga, ntobwate Mister Okerio, is a referee noimaye, ntobwate omwalimu onde okorokwa Onchiri, nimbwate omwalimu onde korwa aria is the chairman, okorwa Marindi secondary, okorokwa Mister Peter, nere Okay. chairman ye team, naende ntobwate secretary nere okorokwa Ben. Bono ntobwate abanto bare on the ground, omanyete etimu gotwara abanto bare on the ground. Yeah. Yeah. Omwanche omorigereria oyo amekaine buna Mister John Mosomi oyio ore gati y'ababwatani abanene b'etimu ya Nyamira Super Eagles otoire esabari yaye enyene ya bene na goika omwaka o 2017. Etimu ya Nyamira Super Eagles gochaka na goika ase chifinal chiria chia Chapa Dimba korende mbanyore ribaga ria bene bakanyara koba first runners up ase etournament. Omwanche omorigereria, nyora buna omorobio nigo ore live ase emeri ya Facebook ase Ndizi TV News Digital. Tokwanire ase emeri ya YouTube nigo tore live ensemo ya Ndizi TV News. Na naende nabo otorikera SMS goetera enamba ere korabwo ase escreen na ase baria baragani inche buna Ndemo Stephen Captain 001 mbatarere ensemo eyio mokonyara kogosoreri gose ntarere abateneneri baino gose abagosori nabo okonkera ensemo eria ya Facebook buna Stephen Ndemo JR ensemo ya Facebook page Buna ndemo JR live, togenderere gosanga amange igoro ye chigosori. Korende chingaki echi igo omwanche omorigereri, tokwenda omotimoko moke igo tokore nensemo ya kabere, nagotebia amange igoro y'esafari ya etimu ya Nyamira Super Eagles. Korwa ase ogochaka goikera bono iga, egosori egos eligi ya Division 2. Omanyete omwanche omorigereri ime ya Division 2, otegerete Division 1, National Super League, goika eligi ya igoro ya FKF Premier League. Omwanche omorigereri, ntomanye bono meroberi ki eria Nyamira Super Eagles ebwate gochia bosio. Omorigereria bw'etelevishoni ya Ndizi TV bono nabo okoraria obonchoreria bwao ase televishoni ya Ndizi TV chingaki chinde chionsi, erio bwekere abarigereria korwa chikaunti isano na ibere echio chire ase orogonko rwa Nyanza naboigo Rift Valley. Aka esimi ase enamba enoti isano na ibere, inya isato, isano na emo ibere, isato, isano na isato, isano na ibere, eyemo, erio togoikere, gose ototaarere ase chiabisi chiaito echio chire ase enyomba ya Brighton Apartment, eyio ere bosio bw'echiro ya Embassy, ekero okogenda Nyakoe. Osmo Traders Limited neduka ye hardware eyio ere ime y'omochie o Kisii ekoonia ebinto ao ao bi'obwagachi ase amagoro inse mono. Nigo bobwate chikompiuta chikoburukania chirangi na goikera chiria oraganie. Boigo mbabwate sanitary wares echio chire chibakuri chie chichoo, chisink na ebinde ebinge. Mbabwate ebinto bi'ogotumeka gokora plumbing gose kobeka emefereji y'amache buna chipipe naboigo ne chitap. Mbabwate chichipboards buna chiria chia gypsum naboigo MDF. Boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwa inse ase enyomba na chiria chia granite marbles. Batarire ase eduka yabo eyio ere ase enyomba ya Old Sansora Building, ang'e negeteseni ekenene gie chigari ime y'omochie o Kisii, gose obakire esimi ase enamba enoti isano na ibere, eyemo kianda, inye isano, enoti inye, inye isano nemo. Osmo Traders Limited, Customer Satisfaction Guaranteed. Ekero otagete ekampani ebwate obomanyi obonge ase amang'ana ye chipigipigi, chigari, na ebioma biabo, ebio oratware okwegena ase bare, erieta nerimo rioka rigocha ase ebirengererio biao. Car in General. Aba nigo bakoonia chipigipigi chia TVS, chituktuk, lawn mowers, echio chikobutora obonyansi, chigenereta chigotumeka ase chiabisi naboigo ase chinyagetari ne chispare parts chiabo. Boigo mbabwate chitairi chie chipigipigi ne chigari, chi-oil chi'ogokorera eservice. Mbabwate egarage y'okobarera chigari, na abarosia bare nobomanyi obonene. Nkokonya bare abagori babo go-process chilogbook ne chinumber plate. Nkorua bare warrant y'omwaka oyomo ase chipigipigi, emetienyi etano nomo ase engine ye tuk-tuk, naboigo chitairi chia MRF. Onde bwensi ore nabatambe nabakonyara koba bakonyora services chiaito, either epigipigi, chituktuk echi, gose chispares, nabagochinyara koba bagochinyora ase rigori ria rahisi, eri rire discounted, ande onsi ase chitaoni echi iga. Nigo bare ime y'omochie o Kisii ase enyomba ya Ram Plaza, ebara ya Kisii Sotik, gose obakere esimi ase enamba enoti isano na ibere, ibere isato, enoti isano na ibere, ibere isato, isano isano na emo, inye ibere, isano na isato, kianda, gose enoti isano na ibere, kianda isano na ibere, isano na isato, isano na ibere, ibere isano na isato, ibere isano na isato. Car in General, power for better living. Ndizi TV, obwansu bw'omogusii. Omoanche omoreri buna natieka gogotebia omochie oria orenge moke igo bono tiga nkwariganie ensemo ya kabere ase tore nere John Mosomi, omobwatani omonene bw'etimu ya Nyamira Super Eagles, ogotebia amange igoro y'ebirengererio bi'etimu ya Nyamira Super Eagles na ebirengererio biaye igoro y'enkuo ya Gusii gokina. Ande bono mega ya Chapa Dimba mwasokigwe mwerendere back to the drawing board. Inki gekorekanete etimu bono ya Super Eagles? Super Eagles, actually, after we are, we are playing Chapa Dimba and in the provincial league, right? So the team here, it qualified to the division two. Lakini chibesa kare. Ana kena na na kena na kwa. Ona ka what was 2017, 2018. Kile ligi ya 2017 provincial league. Makanyore chance was division 2. Lakini chibesa chikakere. Ana na kwebanga na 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 kogenda. Kwana kutoka Kenya kwenda USA. So bono nare konyara gokora ebinto ebi biratuansa. Nkarora bono riria baraturie nkagenda. But then most of the boys baka bachete koba inactive baka join team nere ya next Nyamira Nyamira United. Mchana niko na ase Nyamira United. Igo 2018 Nyamira Super Eagles ekaba suspended indefinitely. Yeah, it never got suspended. We only tukairana na drawing board tugakira. Mwathe nini gukira okorira next plan. Lakini bono nainche nkagenda. Bantu ninche nagenda ngachikwera nkebanga ngakira nkebanga nkebanga. So that's why now mana kono ngakesi mpanga buri chana na kibuga. Bantu bakuri na ngwa chite ngate nonde. Tindabeba. Eh, togakwana rende bagateba abanto ba Kenya United. Nabo bono togokonya ebijana ebi, bagateba bono bono nkabarutera omokia bantebia naki batagete. Bakoe suggestions. Naki batagete. Batagete baenderere Nyamira United, gose batagete go Etimu back to yabo Super yabo Eagles. boronge Super Super Eagles. Eagles. Abange batagete korwa Super Eagles, batagete Nyamira United. Nachia kobaboria reason nkarora there was so much Genuine quality reasons. in it, Okay. lakini nkabatumia baadaye into details. Bono nkabatebia, okay onye mwamwire igo, onde oyo oyoigwete gosoa Nyamira Super Eagles, asoe Nyamira Super Eagles. Oyo otigara Oyoigwete gotigara United, United, atigare asoe United. Kiaro at the end of the day, plan nero kwamanya toka kumpi. Juu mbakorwanete sana juu Ilikuwa vita. juu juu nkobarwania ore bono. Ilikuwa vita, lakini mimi mimi sina sikuwa na hiyo maneno ya vita kupigana. No. So, lakini players wakaamua wenyewe. So kera basoa then ngarigereria nga nga contact mo nani manyene Nyamira United. Twakwana nere ngatebe. Ngatebe naki oroche naki togokora. Nkamotebia bono ribaga chana ebi kong'anya korwa bionsi. You he had two teams eh. Eyemo yarenge county league, eyemo division division two Nyamira United yarenge division two. Nkamotebia bono give me one of these teams. Aye otigare na eyemo kiara. Oh, Yeah, okay. Ekero twakwana nere, at first agateba takong'e team ya county league, nainche ngateba okay with that. Togakwana nere tokaigwana, naende akagenda gokwana na ecoach omonto agateba yaya division two yamwengeire, takong'e ya division two. Togakwana nere okay, inche ngateba nkamotebia ase eng'encho he has been spending on division two, nkamotebia rende namorike chibesa nka igo, barore kemanyete kebimokia. Yaani you appreciate eh, tokaigwana. Ekero twaigwana inche bono nkara nkarora nko engage federation on this kiara, ekere ebe legal. Nini a smooth transition. Yes, yes. Nga contact secretary ya Nyamira, Gilbert, ngakwana nere nkamotoma Nyamaya, akagenda Nyamaya, he had a meeting with both players, the officials of Nyamira United, tokaigwana. So now that he was to go back to the office, arike rirube, official letter from Nyamira United, change of the name, Nyamira Super Eagles. Ekero baria basaini, emanye gochenjwa. Bono ase esida yacha gotokea, ekero arosirie rirube, baria batanga gosaini. Bono naende ekero twagirire, kiara in fact twagirire, mpaka nkakwana batobire part of the money. Yokoba compensate for the mutual agreement. Yeah, for the mutual agreement. Bono ekero banga gosaini, togateba ng'a korwa ekianda kiabo, twakira. Bono nkaba ntoma text mbari koirana, nkoro mbari koirana. Bono it was konya chiligi chiachakire. Okay. Chiachakire. Bono ekero nako twakora togashare na chairman Nyamira, agashare na NEC, NEC bagakwana bakaigwana bagateba bono bende igo bas bakato bakatoa echance regional league. Bono tokarigwa slot eng'ao Nyamira Super Eagles regional league. Okay, mugachia bono ribaga ria division Bono two. division two eria Okay. twache bono imepiga ime imeblockiwa. Eria ya county egangira to bono togende na regional league. Timu egochaka regional league. Okay. Yeah. Oche boririkana obwate omogano omuya sana onye tomaeti nkai Nyamira Super Eagles yakwete igo kwaigure buna okong'usana kwarenge ororo goikera bono bagasoa ensemo eria ya Nyanza Regional League nabo bachakerete esabari nonye babwate rirorio riogosoa ime ya County League gose Division Two. Bono ndake ekero mwaerana ensemo eria ya Nyanza Regional League bono Super Eagles eye bakairaneria ecounty gose bagenda korana chionsi ibere? No, bono ne Super Eagles. No, yaani United, United, United United. bono ero bado noyo yatigarete buna yarenge. Omanyete bono ne ne abanyene bono mimi sikuwa nataka kuingilia sana. Bono gwachire Kiagera kobwatia. nagete mwana siasa enyinge. Emiana yarenge ng'a support ya Igo bono 2019. That's 2019. Naki bono morwete korwa Regional League gocha Division. Bono Regional League bono na nkara bono nkabareta amo. We had so many meetings. Usually WhatsApp, Zoom. Among Regional League Among, teams. no, Among, among, among Super Super Eagles Eagles, now, yeah, yeah, family now. yeah. Bono nkabatebia togere ororo, taete twake egame per season. Regional League first season, second league season egocha baka division. Season ende baka. So Division one. emi yetu yarenge ng'a kera season timu ifanya nini? Ipa. Yeah, lakini mama mpira muno. Bakacheza regional league, they were number 3. But hiyo yarenge very steep. And then yarenge Magena Cup. And Magena was first team, followed by Marani, and then Nyamira Super Eagles team. So one karaenda Magena ikakagenda. Division 2. Bono twende tukatigana regional league. Tukachaka regional league naye. Ake slot igatoka Marani ikagenda. Kiamate bakana Meru. Yeah. Yeah. Naende ake slot ende igatoka. Bono bagateba ng'a slot motaete division 2. Otoka twa spend a lot. A lot. Enda nkarengera aria nkarora ng'a twa spend basi iga lakini ende nkarora ng'a anyway. Otoka division 2 division 2. Last Iyo season. 2020. Last season. That's the last game. Okay. Bono nari mosoete eseason ya is it 2021 2022? Mosoe ime ya division two. Nomwanche moino oigwete esabari eyio buna ebete igoro ya Nyamira Super Eagles bono onyore ribaga ria mbere ninche gosori ime eligi ya division two. Korende bono ekero mwasoire ime ya division two aria ime ya Nyanza ensemo eria ya Nyanza Regional League obwambe obonene bore Nyamira tobwate Super Eagles eyio twateba tobwate United tobwate Blue Line Magwagwa Hema Moja Ekero oratebe igoro ya kwamachete ne chitimu echio chinde na kwane ekio buna Nyamira bono nabwate chitimu chinyinge chiare gosoria ase eligi ya igoro. Obwamate omanyete barabwo mbuya bore but omanyete ekero achire omwana omopira you nabo mokomana gete you will fight you nabo mogokora kende but bono ekero mwarure off the field bono you are friends omanyete goteba ng'a etimu ekero mwaminana gete bono abwo hakuna urafiki lakini mokorwa gete omopira nabo ore gesport so so far omopira it has not been easy it's been a long journey so tumeng'ang'ana na hiyo team tumekuwa na some challenges mingi sana challenges FKF challenges among us the team it's not easy mate ko ko maintain players si kitu rahisi watu wengine wanaona tu timu imesimama haikuangi rahisi tumekuwa na challenges mingi sana mapi since waingie regional league division two regional league only only lost one one match the opening match versus Jesus tangu waingie division 2 jana ndio niliwatch timu ya kwanza so mimi sijakuwa hapo kwa hiyo tumekuwa tukiona Results ngonya waruri. sasa Ewol ewol nera. every day every day Okay. yeah. Bono ndake nimaete ase omoroberio ngwatebia keboikera ndugu ne plan nigo yarenge mbairore ekerasi labda ekeri kiabete season ya 2021 2022 era barabwo bairore naende batigare ime ya division 2. Timu yarenge buya and we had hopes ng'a timu yarenge kobanda every season but we had some challenges internally naende tobwate omanyete players nabarobwo they are funny omanyete players Cunning. players players especially coming players the young players Impatient. they are very impatient they are like you know sometimes omanyete bono they share ground Nyamira United Yeah, yeah. Nyamira sometimes kunakuwa na challenges player anatoa kitu hapa anapeleka mwingine hapa unajua very small very very small thing ukiingia tu kwa team hivi ni kama wanasema sio ile Ni kama virus. nyanya moja ukiacha zingine imeharibika Okay. spoils everything so Okay. so kitu inaingia tu kidogo kwa team saa zingine inakuwa hakuna mtu anasema but players wako na some issues Nasangire chitimu chinyinge sana babwatani abange korende natime chando chitimu chigwetera motivation gochia ase the technical staff na players ase konyora chiligi chiagusia iga nchire level eri buna management eranyare gwaka na players Yeah. normally na kiandake challenge ya motivation andake whether experience kawa as a player as a stakeholder where is the challenge ku motivate players I think wewe umetembea tembea sana hizi team na unaelewa hii maneno. Because kama chana ukikaa tu kwa players ukipewa shida saa zingine unaangalia unasema eh, yeah. Because unajua kama division 2 to cover division 2 hiyo season yote. You need to- Transport you need- pekee you need to- na you need to have- referees you na need- ki- You need to have almost 500,000 kumaliza season. Eh, eh, transport yoka referees na official nduru na ambulance you need, yoka you need hapo sasa ndio uanze kuongea. Because division 2 kama una something like 500,000 usijaribu. tapeana wokova Yeah, usijaribu. So kuna kuna challenges, kuna challenges mingi sana. ingana oyo mweri gochia ase camera eri nabari bonsi baturigeti nere eri tochi gokora ensemo eye. Sasa yeah, when I think bona we are praying this time round. Even yesterday we had a match imagine. Whereby the boys won 1-0 lakini maombi yangu ni ile timu ya from Kusi. We need a team to go, proceed to division 2 this time round. Division 1. To division 1 eh? No matter we don't care where the team comes from. Ikuwe ni Nyamira, ikuwe ni Kisii. Bora timu ifanye nini? Ipande. Hiyo ndio maombi yangu na kile kitu na, naomba sana our officials especially our leaders because ukiangalia mpira imekuwa na challenges teams teams especially Nyamira tulikuwa na almost four teams in division 2 right now we only have two teams sababu ya pesa assistance from the federation fields from the county so kama wanaweza angalia maneno wasaidie vijana itakuwa sawa. Sina maneno mengi nashukuru. Nyamana ase chesa gwa tole na itu nende ukoroka guchinyumba bakwadi. Bakwane gusi. Nende mwagwati Ndizi TV ari na mmoja wachese mitandao. Wamuwate Ndizi. Yeah. I normally try to log in in this. Might Okay. Nimenyekera uya but Yeah. yeah. Kwa follow up. Yani cheko bekere mero. Mwanche omorigereria ayio ngati yari twabere togosanga na John mosomi omobwatani omonene bw'etimu ya Nyamira Super Eagles. Oyio bono obwate ogosemeria buna ase amatuko are bosio, Nyamira Super Eagles enyare korwa ase eligi ya FKF Division 2 na gosoa ase eligi ya FKF Division 1 erinde kere na kwana namabaga amange gochia ase abamenyi b'ensemo ya Nyamira, ensemo ya Nyamaiya Ward gosuka bosio. Omwanche omorigereria weekend ekobwatia rituko buna eria rero, chisabuni echi iga ingoretire omoroberi bw'etimu eng'ao, omogosori omong'ao, omoteneri omong'ao, kebwekano korwa iga ase Ndizi TV ase engencho inche buna Captain 001, ase nokogenda ki buna baria bonsi toraikere batotebie amang'e igoro ya chigosori chiaito, nkobatore ribaga banyara gosanga. Goikera abwo timbwati amange buna botambe Ndizi TV, aiga nobwansu bw'omogusii.